Bagus juga Ustaz sebut di sini, di internet banyak tuduhan-tuduhan. Bila kamu artikan sifat Allah itu secara hakiki, itu bermakna awak telah menyamakan Allah dengan makhluk. Dipanggil dengan mujassimah, menjisimkan Allah. Bila kamu kata Allah di langit, bermakna kamu telah mendakwa Tuhan ada tempat. Macam mana cara dia jawab? Ibu-ibu barangkali dah tahu dah jawabnya. Kalau Ustaz boleh sebut di sini, kita mengisbatkan atau menetapkan, meyakini itu sifat Allah. Sama sekali kita tidak mengatakan Allah serupa dengan makhluk. Setuju tak? Macam kita kata tadi, Ustaz bercakap, Allah bercakap. Kan kita dah set dalam minda kita, cakapnya Allah dengan cakap Ustaz tak sama. Di mana letak persamaan? Cuma istilah yang paling cantik, kata ulama akidah, katakan saja Allah bercakap sesuai dengan keagungannya. Sesuai dengan keagungannya, tambah yang itu tu. Itu sudah menafikan yang kita menyamakan dengan makhluk. Kemudian bila kita meyakini Allah di langit, ibu-ibu dan bapa sekalian, atas dasar apa kita kata Allah di langit? Karena dalam Quran ada menyebut Allah di langit, dalam hadis juga menyebut Allah di langit. Tolong ikuti. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah, kasihilah makhluk yang di bumi, niscaya kamu akan dikasihi oleh yang di langit. Siapa yang di langit? Nabi yang sebut. Nabi Isra Mi'raj ke langit menemui Allah. Menurut keyakinan kami, berdasarkan apa Allah kata, Rasul kata Allah di langit, kami kata Allah di langit. Kami tak pernah berkata Allah bertempat. Dia dua yang tak sama. Mengapa kamu reka-reka pula mengatakan Allah bertempat? Kami tak kata. Cuma Allah kata Allah di langit, Allah di langit. Apalagi dalam bahasa Arab, langit, as-sama maknanya atas. Kata ulama akidah, betul tak? Segala yang mulia itu layaknya di atas. Betul tak? Kita akan no problem bila guru sedikit atas tempatnya. Problem ke? Tak apalah, ini hari terakhir. Problem. Betul tak sebagai anak kita tidak ada masalah ibu bapa kita duduk di atas sofa, kita duduk di bawah. Tapi bermasalah bila terbalik. Yang mulia biasanya di atas. Langit dengan makna atas sudah diiktiraf oleh bahasa Melayu. Mulut bahagian atas langit-langit. Shilling, penutup shilling, kain itu namanya langit-langit. Kami tak kata Tuhan bertempat. Cuma Allah kata dia di langit, kami kata ada Allah di langit. Nabi ditanya, Allah bersemayam di atas arash. Arash itu di mana? Arash itu di atas langit. Semuanya Allah kata, Rasul kata. Lalu kita robah. Tak, kita mesti kata Allah di mana-mana. Kalau Allah di langit bermakna Allah bertempat. Bila Allah bertempat sama dengan kita, kita juga bertempat. Itu bermakna terlalu berfalsafah. Inilah sebenarnya yang membuat penyelewengan. Hanya saja dalam akidah kita, Allah di mana-mana boleh, tapi bukan Allah di mana-mana. Allah di mana? Allah di mana? Dan ilmunya di mana-mana. Ilmunya di mana-mana. Dia tahu apa yang berlaku di Jakarta. Dia tahu apa yang berlaku di dalam Lombong. Di dalam Lombong yang kedalamannya sekian jauh. Apa yang terjadi di setiap planet, semua Allah tahu. Malah Allah bukan hanya tahu yang zahir, apa yang ada dalam hati kita pun Allah tahu. Nah, yang di mana-mana itu ilmu Allah, bukan Allah.
Allah itu di langit. Langit dengan makna di atas. Sedangkan ilmu Allah di mana-mana. Boleh faham? Itu sebabnya untuk membuktikan bahawa kita tak menyamakan Allah dengan makhluk. Barangkali ibu-ibu dan bapa-bapa masih ingat, bila kita combinekan dua sifat Allah, Allah bersemayam di atas arasy, ada tak? Itu ayat Quran. Allah turun ke langit dunia, ada tak? Itu hadis sahih. Bila kita combine, ketika Allah turun dari arasy-Nya pada sepertiga akhir malam, Allah di mana? Allah tetap berada di atas arasy. Allah bersemayam di atas arasy. Sepertiga akhir malam dia turun ke langit dunia. Dan turunnya itu macam yang ibu semalam tanya, dia sepertiga akhir malam di Malaysia jam 3 pagi tadi. Kalau di Toronto itu jam 3 petang, Ustaz macam mana? Macam mana dia hendak? Itu yang Ustaz kata jangan tanya benda macam itu. Allah Subhanahu wa taala bersemayam di atas arasy. Yakin? Allah juga turun ke langit dunia pada sepertiga akhir malam. Yakin? Ketika Allah turun ke langit dunia, Allah di mana? Tetap di atas arasy. Sekarang saatnya Agung sedang bertugas di atas singgasananya sampai jam 1. Jam 1 dia akan turun. Biasanya ini di luar Ramadan ya. Jangan pula mendakwa nanti Agung sarapan atau Agung bersantap. Bila jam 9 dia menjalankan tugas duduk di atas singgasananya, dia akan turun ketika lunch. Dia lunch di mana? Okey, di bilik santapan. Ketika Agung turun dari singgasananya, dia bersantap di bilik santapannya. Agung berada di mana? Bilik santapan. Allah bersemayam di atas arasy. Dia turun pada sepertiga akhir malam. Ketika dia turun, dia berada di mana? Di langit dunia ke atau di atas arasy? Dia tetap berada di atas arasy. Nampak tak bezanya turunnya Allah dengan turunnya Agung? Ini dia walam yakullahu kufuwan ahad. Ini dia laisa kamitslihi syai'un. Allah tak serupa dengan apapun juga. Jadi dakwaan orang yang kita mengatakan Allah di langit, Allah turun, menyamakan dengan makhluk, jauh sama sekali. Boleh faham ya? Sebab Ustaz dapati ada jemaah yang mula confuse bila dia dapat penjelasan itu. Tak payah confuse sebenarnya. Sebab itu semua usaha ingin memesongkan. Bahaya tak kita bila kita selewengkan nama dan sifat Allah? Ikuti ayat 180 Al-A'raf. Walillahil asma'ul husna fad'uhu biha wa dharul ladzina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. Dan Allah memiliki al-asma'ul husna. Panggillah dia dengan menggunakan nama-namanya yang baik itu. Boleh tak kita panggil Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Rahman Ya Rahim? Yes, itu nama-namanya. Panggil Allah dengan nama-nama itu. Lalu apa kata Allah? Itu perintah. Panggillah Allah, serulah Allah dengan nama-nama. Yang ini pula larangan. Tinggalkan olehmu orang-orang yang menyeleweng dalam menyebut nama-nama Allah. Tinggalkan. Antara lain Allah kata begini, dia kata begitu. Apa makna yulhidun? Yulhidun diambil dari kata lahad.
Apa makna lahad? Menyimpang. Betul tak bila kuburan itu dari atas ke bawah kan begini, yang namanya untuk simpan jenazah itu dia menyimpang di sini letaknya. Betul tak? Ini namanya lahad karena dia menyimpang. Oleh sebab itu, tinggalkan olehmu orang-orang yang menyimpang dalam menyebut nama-nama Allah. Apa kata Allah memberi amaran keras? Kelak mereka akan diazab di akhirat nanti. Ajaran macam itu kita tidak ikut.